sweetie. Happy birthday to you, Hilwa. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday, happy birthday. Diɛ̈ bä dɔ̈ŋ mony cä yïn cän jala. Yïn ë ka ŋuan piɛth në raan wën dhiau tiɛɛri. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday to you, Hilwa. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday, happy birthday. Diɛ̈ bä dɔ̈ŋ mony cä yïn cän jala. Yïn ë ka ŋuan piɛth në raan wën dhiau tiɛɛri. Yïn bï mïth ke mïth ku muk, bä ke muk, yïn ë thok ciɛli. Aluɛl ë löm yuɔm ke lëu ku ŋuun mami. Kul thiëki walai, kul ë dhith ë queen, bï bɛ̈n yök ë king ë piny nɔm dal. Yïn le Nhialic tiɔm piɛth ca yiëk ɛn, tiɔmdiɛn liɛɛt ayɔm nyan pïïu wën moi ɛn dek nyɔ̈ɔ̈th yiic. Dum mony kueer ma buur ajuɔ̈ɔ̈r, dut akër akan waar ku bï pïïr lueth kɔ̈u juɔ̈r ɣɔl akoor. Kë ye rëër wutdun nyin ë riɛl piɔ̈u. Yïn le Madhɔl tiɔm piɛth ca yiëk ɛn, tiɔmdiɛn liɛɛt ayɔm nyan pïïu wën moi ɛn dek nyɔ̈ɔ̈th yiic. Dum mony kueer ma buur ajuɔ̈ɔ̈r, dut akër akan waar ku bï pïïr lueth kɔ̈u juɔ̈r ɣɔl akoor. Kë ye rëër wutdun nyin ë riɛl piɔ̈u. Yïn le Nhialic tiɔm piɛth ca yiëk ɛn, tiɔmdiɛn liɛɛt ayɔm nyan pïïu wën moi ɛn dek nyɔ̈ɔ̈th yiic. Dum mony kueer ma buur ajuɔ̈ɔ̈r, dut akër akan waar ku bï pïïr lueth kɔ̈u juɔ̈r ɣɔl akoor. Kë ye rëër wutdun nyin ë riɛl piɔ̈u. Wun yïk thɔn Malek dɔŋ wun nyiël bï köl. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut ë kuny bï bɛ̈n ciëën ë luui, ka ke rial ë piŋ aköl kööl ka ye kony wut. Ee wun yïŋ Majöŋ ka cuɔl aŋac yic. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut ë kuny bï bɛ̈n ciëën ë luui, ka ke rial ë piŋ aköl kööl ka ye kony wut. Wun ya yöŋ ë guëm ë raan dït pathel nɔn wë mum rin. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut ë kuny bï bɛ̈n ciëën ë luui, ka ke rial ë piŋ aköl kööl ka ye kony. Wun ë yï mun na kuɔɔc raan dït duɔ̈ɔ̈r ayuel wë nhiam rinku. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut ë kuny bï bɛ̈n ciëën ë luui, ka ke rial ë piŋ aköl kööl ka ye kony. Panda ka nhiaar jik. Ku math ke ɣal abäk ke lueel kedhie ke tiɔm yï wä kama lɛc ɛn rɔt. Pan Ajak, pan nɔm Malek, ke gam yïn Majɔk aluaŋ duɔɔr ku ba kam luk. Ayuël ku baai papa duɔŋ ku baai dɔrɔk ke gai piny ke panda juɔr ɣöl. Akuny nyan ke jek ku dum rɔɔk amananda. Panda ka nhiaar jik. Ku math ke ɣal abäk ke lueel kedhie ke tiɔm yï wä kama lɛc ɛn rɔt. Pan Ajak, pan nɔm Malek, ke gam yïn Majɔk aluaŋ duɔɔr ku ba kam luk. Ayuël ku baai papa duɔŋ ku baai dɔrɔk ke gai piny ke panda juɔr ɣöl. Akuny nyan ke jek ku dum rɔɔk amananda. Ɣɔl cie gɔɔt, ɣɔl cï dädï diɛp aman bɛ̈n. Wun nyiëël bï köl kaŋ ŋaany mariut. Wun ë duɔɔr ayuël ke ba thil nu nhiaar yic peth. Yen ë kë yök ka ke pïïr nhiaac panda ka nhiaar dɔ̈ɔ̈r. Ɣɔl cie gɔɔt, ɣɔl cï dädï diɛp aman bɛ̈n. Wun ë nyiëël bï köl kaŋ ŋaany mariut. Wun ë duɔɔr ayuël ke ba thil nu nhiaar yic peth. Yen ë kë yök ka ke pïïr nhiaac panda ka nhiaar dɔ̈ɔ̈r. Tiɔm cï Nhialic juëër ku yïk ɛn lueel lɔ cieŋ pandu yïn muɔny ɣɔl. Muɔny ɣɔl en ke muɔny nɔm rööri, cɔk kuur ka thɔŋ cïr lɛn piny lai tiam. Tiɔm cï Nhialic juëër ku yïk ɛn lueel lɔ cieŋ pandu yïn muɔny ɣɔl. Muɔny ɣɔl en ke muɔny nɔm rööri, cɔk kuur ka thɔŋ cïr lɛn piny lai tiam panda. Yen ke wun ye wuɔɔdi lany. Juɔr ɣɔl. Wun ye wuɔɔdi kom. Kok cï ŋeeny ŋeeny piɔk, këden wun ye rakem arueede, bï rakem arueede, ë këda ku cuŋ man ë lɛɛt. piɔ̈u tënë yïn. Yen ke wun ye wuɔɔrdï lany. Wun ye wuɔɔrdï kom. Kok cï ŋɛny ŋɛny piɔ̈u. Këden wun ya ke maruɛɛden. Bï rɔt ke mariɛɛden. Ee këda ku cuŋ man alɛɛt kɔɔr piɔ̈u tënë yïn wok cï piŋ. Döŋ cak ke payam. Kuet tiɔm Juɔ̈r Ɣɔl. Padiɛt ë payam. Kuet tiɔm Juɔ̈r Ɣɔl. Pagak ë payam. Kuet tiɔm Juɔ̈r Ɣɔl. Yïn lɛ̈ny Nhialic tiɔm piɔ̈ɔ̈th ca yiëk ɛn, tiɔmdiɛn liɛɛt ayɔm nyan pïu en muɔi ɛn dek nyɔ̈ɔ̈th yiic. Duŋ mony kueer ma buur ajuɔ̈ɔ̈r, wut akë rɔt kan waar ku bï pïïr lueth kɔ̈u Juɔ̈r Ɣɔl akoor. Ke yen rëër wut dun nyin ë riɛl piɔ̈u. Yïn lɛ̈ny Madhɔl tiɔm piɔ̈ɔ̈th ca yiëk ɛn, tiɔmdiɛn liɛɛt ayɔm nyan pïu en muɔi ɛn dek nyɔ̈ɔ̈th yiic. Duŋ mony kueer ma buur ajuɔ̈ɔ̈r, wut akë rɔt kan waar ku bï pïïr lueth kɔ̈u Juɔ̈r Ɣɔl akoor. Ke yen rëër wut dun nyin ë riɛl piɔ̈u. Yïn lɛ̈ny Nhialic tiɔm piɔ̈ɔ̈th ca yiëk ɛn, tiɔmdiɛn liɛɛt ayɔm nyan pïu en muɔi ɛn dek nyɔ̈ɔ̈th yiic. Duŋ mony kueer ma buur ajuɔ̈ɔ̈r, wut akë rɔt kan waar ku bï pïïr lueth kɔ̈u Juɔ̈r Ɣɔl akoor. Ke yen rëër wut dun nyin ë riɛl piɔ̈u. Wun yïk thɔn Malek tɔŋ wun nyiël bï köl. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut akuny bï bɛ̈n cï en ë luui kak rial ë piŋ aköl köl ka ye kony wut. Ee wun yïŋ Majöŋ ka cuɔl aŋajic. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut akuny bï bɛ̈n cï en ë luui kak rial ë piŋ aköl köl ka ye kony wut. Wun ya yöŋ ë guëm ë raan dït pathel nɔn wei mum rinku. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut akuny bï bɛ̈n cï en ë luui kak rial ë piŋ aköl köl ka ye kony wut. Wun yïŋ mun akuɔi raan dït duɔ̈ɔ̈r ayuel wei nhiam rinku. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut akuny bï bɛ̈n cï en ë luui kak rial ë piŋ aköl köl ka ye kony wut. Panda ka nhiaar jik. Ku math ke ala bak ke lueel ke dhiëëk ke tiɔm yï wa kama lɛc ɛn rɔt. Pan ë jak pan nɔm Malek ke gam yïn Majɔk aluaŋ duɔɔr ku ba kam luk. Ayuël ku ba ë papa guaŋ ku ba ë dɔrɔk ë ke kai piny ë panda Juɔ̈r Ɣɔl. Akuny nyan ke jik ku duŋ rɔɔk amanɔmda. Panda ka nhiaar jik. Ku math ke ala bak ke lueel ke dhiëëk ke tiɔm yï wa kama lɛc ɛn rɔt. Pan ë jak pan nɔm Malek ke gam yïn Majɔk aluaŋ duɔɔr ku ba kam luk. Ayuël ku ba ë papa guaŋ ku ba ë dɔrɔk ë ke kai piny ë panda Juɔ̈r Ɣɔl. Akuny nyan ke jik ku duŋ rɔɔk amanɔmda. Ɣɔl cie gɔɔt ɣɔl cï dɛ̈t diɛp aman bɛ̈n. Wun nyiël bï köl kaŋ ŋaany mariut. Wun duɔɔr ayuël ke ba thɛl nɔm Nhialic bɛ̈n. Yen ee kë yök kak ë pïïr nhiaac panda ka nhiaarda. Ɣɔl cie gɔɔt ɣɔl cï dɛ̈t diɛp aman bɛ̈n. Wun nyiël bï köl kaŋ ŋaany mariut. Wun duɔɔr ayuël ke ba thɛl nɔm Nhialic bɛ̈n. Yen ee kë yök kak ë pïïr nhiaac panda ka nhiaarda. Tiɔm cï Nhialic juëër ku yïk ɛn lueel lɔ cieŋ pandu yï muɔny ɣɔl. Muɔny ɣɔl en ke muɔny nɔm röör ë cɔk kuur ka thɔŋ ciɛr lɛn piny lai tiam. Tiɔm cï Nhialic juëër ku yïk ɛn lueel lɔ cieŋ pandu yï muɔny ɣɔl. Muɔny ɣɔl en ke muɔny nɔm röör ë cɔk kuur ka thɔŋ ciɛr lɛn piny lai tiam panda. Yen ke wun ye wuɔɔrdï lany. Juɔ̈r Ɣɔl. Wun ye wuɔɔrdï kom. Kok cï ŋɛny ŋɛny piɔ̈u. Këden wun ya ke maruɛɛden, bï rɔt ke mariɛɛden, ee këda ku cuŋ man ë lɛɛt kɔɔr piɔ̈u tënë yïn. Yen ke wun ye wuɔɔrdï lany. Juɔ̈r Ɣɔl. Wun ye wuɔɔrdï kom. Kok cï ŋɛny ŋɛny piɔ̈u. Këden wun ya ke maruɛɛden, bï rɔt ke mariɛɛden, ee këda ku cuŋ man ë lɛɛt kɔɔr piɔ̈u tënë yïn wok cï piŋ. Döŋ cak ke payam. Kuet tiɔm Juɔ̈r Ɣɔl. Padiɛt ë payam. Kuet tiɔm Juɔ̈r Ɣɔl. Pagak ë payam. Kuet tiɔm Juɔ̈r Ɣɔl. Alɛmbo. Bɛ̈nydït ku lɔ̈ŋda. Ë la yen adhuk yïn Nhialic pïïr, wun Bɛ̈nydït Yecu Kërtho. Në kë cïn wok cïn ë dhaman kënë. Cɔk kënë tɔ̈, gɔl kun yïn, ku bï thon yïn, yïn bï gäär yïn. Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Na kɔc rɛ̈ɛ̈r ke wok ke ka kaar ba kek we appreciate. Këdɛn kënë, ya tïŋ nɔŋ yïn kɔŋ ŋuɔ̈ɔ̈r. Tɛ̈dë nɔŋ mɛnh nyan wal tɔ̈ thïn somewhere. I cannot be able to locate her, but my sister-in-law yen kan. And also, anɔŋ yic ŋɔɔk ka tuŋ diäk. Ku kaar ba ja looi, ë ba floor ba luɔi open. Na wek, wek kɔc international. Makarafon ba yen awäc, awäc Lual. So I would really love to wish her more and more. Ajai Made, I've met her, and I just met her, like, it's been a minute, and it's her birthday today. And I would wish to wish her more years to come. Yeah, I think that's all. It's actually much. I would wish her to celebrate more and more. Thank you. So, të bï wɔk la thïn man thiinë, wɔ bï lɔ baŋ ë paan Ajak. Raan ba cɔɔl man thiinë, Adau Adan Deŋ. Man tɔ̈ ke ye mɛɛl ani wun Bol, ku ye mɛɛl ani Bol yadë. Yïn Adau, you're welcome. Okay. Ca ya lɔ. Ë rɛɛc makarafon. Then ku wun ku wa ku jɔl mi lɔ de. Okay, an ye cɔl Adau Adan Deŋ. An ë ŋɔl aŋaac. So, ku an ë man nyïïr first class. So, Bol ë mɛnh manë, so woi cousins. So, ɛn ë piɔ̈u miɛt ëköölë, wo, kë yan ɛn man Ajak, ku bɛ ya cousin të nɔŋ Ajak, ayan ɛn piɔ̈u miɛt arëët. So, shukran wek kɔc cï guëër ëtënë, Nhialic kenë week, cak bɛ̈n kɔ̈ɔ̈c ë tiŋda kɔ̈u, ë tiŋdan ye wo mom, ɛn kuan nhial ku apɛi. So, man Bol, Nhialic kenë yïn. So, we wish to be celebrating your birthday every year. So, and shukran ya to my cousins. That's amazing job. You know, acie rur abïn ke ye looi kë cï kënë. So, na cï looi kë cï kënë, aye wo piɔ̈u miɛt. And ë wo ŋic looi represent ya. So, thank you. Ee yen kë lë ba lueel, Nhialic kenë week. Thank you. Wek cak muɔ̈th wek kɔc bɛ̈n adhie, rinkiɛn cɔl Thiëu Ajak. An kääc tënë, rin ke ma, acɔl Thou Deŋ, Deŋ Malith. Ajak, ë nyan ë lɛ̈r. Wun Ajak, yen ka dït ku la ma. Ye köölë wek kɔc kuɔ, an cï piɔ̈u miɛt arëët. Mɛnh ë lɛ̈r, kë cï la cɔɔl. So, aye late ënë kënë. Lakin adɛ̈ ŋa kiën ke luɔi keek. So, awën cä jak cä cɔɔl. So, yen acï ɛn bɛ̈n. But akɛn piŋ. Lakin acï rɔt dhiël. So, yïn Ajak, yïn ca lec arëët, lakin yïn bï Nhialic abï muk. Arab acie kɔc dïïr kɔ̈k, ca rɔt dëŋ tiŋ cï jam, ee tiŋ kɔ̈k ŋɔ̈r. Acï jɔ dïïr arëët. Go mony de jɔ thiic, ku jël ëlä, ajökda alueel cɛ, yeŋa ca bɛ̈n thiaau? So, kënë wek kɔc kuɔ. So, aya thɔ̈ɔ̈ŋ, yïn Ajak, maybe monydu, ba dhiɛl yɔ̈ɔ̈k lueel le, yan aca bɛ athiau. So, yïn lë ba röm riɛɛk kënë ye. So, kënë alë ba lɛ̈k yïn, bï pïïrdu, ku Nhialic abï thiëëc në rul jiëc. Wek cak lec. So, wut Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yïn ka kaar ba bɛ yiɛ̈n microphone. Rin Bɛ̈nydït, wo cï röt leec. Kë loi ku ë piɛth, ke cɔl birthday. Run thɛɛr ɣɔn aliu. Aye kɔc bɔ̈ nhïïm can deet can ye ŋic. Ku ke cɔl kööl dhil yïn, ee ke celebrate arëët. Wën cïn aya yadï, guɔ diɛɛr ku luɛl, makeup wën cï ŋic lɔ buk aa bɛ̈i tui. Wën cï wëi lieu nyin guɔ rël ke bɛ̈n kɛ̈th. So, ane akun abrɛn, ba kɔc raan sura liu dai kura. An cuk lui makeup cï wek, wek nyïïr röt. Lakin a wën cï wek la yök kura, ke cï wok bɛ̈n kura kɔc ke ca thum. Kɔc raan cï wok tɔ̈ rɛt Kakuma, the same Tɔŋ Jak, jiran pan akɔl ke kor also. Ka cï raan kɔc kor. And then dhaman lo elections, 2011, referendum South Sudan on te. And then dai dït duɔɔr atɔ̈. Ee dai dït Zande, ane 115 years. Ye luel an ka ya gɔl, ke ye cï thiɔm. Ku kë ya thiëc bɛ cï thou, ee bï bɛ tem kɔ̈u ku ba gam, ku ba thaany ke tem kɔ̈u. So, yïn President Kiir, yïn bï lïth dɛ̈ŋ run ke 15. So, kënë cï dai dït acï bɛ lueel, ku 2011 yïn ke cïn bɛ̈n jäl thïn. So, I better ke 115. Ka ba lueel, ke wo kɔc pïïr pinynɔm ëbën, akɔɔr buk röt aa wish, run cï run ke 115. Aban ka ja ba luɔi wish also, be run ke bï ke deer, ke raan wunda, ke nyan wunda. So, cï jɔ bɛ lɔ du, we nyan kɔŋ arun dït Twic, ku ye Jonglei State also. Nyin jam ɛn nyin kɔŋ ë youth, ɛn cɔl Deŋ Jɔk Diŋ Adɔl. Ë mony de nhiɛɛr, wɔ kɔc wɔ nïïm maar duöör tënë, wɔ nɔŋ yic kuat, wɔ nɔŋ yic maath, wɔ nɔŋ yic ciɛk maath. Raan ba jal woi welcome ëmën, ë mäth Ajak. Then I'm happy. Rin kɛn ë cɔl Awɛk, wan Garaŋ Kɔŋɔɔr. Ani Adhiɔk. An cï jal cak Kɔŋɔɔr. Birthday acïn kë cï jël luel thïn, ë ya miɛt piɔ̈u. So, yïn Ajak, happy birthday. So, wek cak leec, wek kɔc bɛ̈n, wek cak bɛ muɔ̈ɔ̈th. So, rëër, ee kë piɛth arëët. Ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët ëkööl. Acïn kë dït ba lueel. Ajak, yïn ka luɔi wish happy birthday. Rin kiɛn an cɔl Bitu, cï Jɔk Peter. An ë nyan Apadaŋ, Port Blues. Kɛn cï jɔl dhiëëu kɔc duɔ̈n. Ajak, happy birthday. Nhialic abï juak, ku abï juak, ku abï juak. 300 years. So, kë lɔ rɔt, zaman acï thök, ku kɔc acï gäu cït man thɛɛr cï ye lueel. Ku na ca bɛ̈n jam nhial ë kööl ku luel ba jam behind friend ka Ajak, ke yan kï kënë. Ajak ë mɛnhkäi, ku ë friend yɛn, acïn kë kuc tëde yen, në thiɛk yen, until cïn bɛ rëër ba cïn Bol bɛ baai, so wo kë piɔ̈u miɛt arëët tëde. Ajak, be blessed. Thank you. Man thiin raan kaar ba luɔi recognize ke raan du wɔ miɛt piɔ̈ɔ̈th, baŋ bï cɔl dït ku baŋ lɔɔr, ee King David. I want to recognize your presence. Ke ye raan dɛ tɔ̈ kën wɔk baŋ entertainment, ku yïn ya tïŋ sometime yïn ye comedian, you are very welcome. Beyonce abï rac jök. Yïn ca luɔi welcome ya dë ba yen microphone. Ba wël ke ciɛɛŋ ba ke lueel. Thiëëc Nhialic pïïr. Ee yen, wek cak muɔ̈ɔ̈th ëbën kɔc ëbën, ɛn ku piɔ̈ɔ̈r thïn. So, kë bï rɔt looi raan, na ye këdu, tiɛɛn raan thal tïŋ, ka cï yïn ye kɔn gɔl ëtök. So, Ajak, rïïr rïth wɔ wan yen, ee rïïr piɛth arëtic. Ruɔ̈nda wan yen, ayuku kueen alɔ, acuku nyiëë thok ye kënë lui ka ye kënë ye lui. So, kë bï rɔt looi, aka man kuɔn cï bɛ̈n, cï man, aciɛl ba kɔn jam tueŋ keek. So, yïn abuk, Yïn bï rɔt kɔn lueel, and then ku ba wɛ̈tdiɛ̈ ba ja ku guur, ku ja nya muɔɔm. So wek kaman cï wek ke lun, na cak bɛ̈n baai tënë, ku yak lun wek special guest. An cɔl Abuka na Abuka ma Nyaŋ Ŋɔŋ Abiec. Ajak wok aa kɔn ŋic min 80 nya, ke ke thiaak. Wok aa ŋic apɛi, an acï diɛn actually wok acï diɛn, an cï nya kënë dïïtë. So wok aa ŋic cieŋ, ku ciɛɛŋda ala dik, ku wa lɔ̈ŋ Nhialic yïn bï yïn miɔɔc ë run juëc jäl, ku bï piɔ̈u miɛt paandu, ku bï mïthku bï ke dhiëëth pial gup, ku bï aa rëër yïn mit piɔ̈u, ku buk aa rëër always celebrate like birthday du athɛɛr. Ee yen wek abä ke lec wek acï bɛ̈n, ku Nhialic bï aa ke wek. You are welcome, my sister. So, nyi wën aja best friend nyan pandi, yen cï mɔny yïth. So, aja, I wish you long life. Wo cak ke yïn ma ka cï. Athiɛɛn thɛn tïŋ. Ee, yen apiɛth wun thɛn kë yen cak kë lueel. So, apa jɔŋ wɛ̈t ë bɛ̈n thïn adë. Happy birthday, my friend. Ee, yen apiɛth. Biɛl ajuk. Beyonce. So, na yen cïn të yen kɔc jäl ayör nïm bï yï, an ë cɔl Madam Beyonce. So, an cï thiak pan alɛ, kuan abɔdï. So, rëërdä wän aja, by the way, ruɔ̈nda wän yen acal bɔ̈ kueen, col an ë cɔl man dhaman ë ŋaar, you know. Yen man aja, ë nyan pan Kuɔl, kuan cï thiak pan Pawuɔl. Number two, ai mïth pan Kuɔl Bol, kɔn aja, ku man monydiɛ̈. Ai nyiëë ka juöör. So, kë ba lueel tɛ̈n, ruɔ̈nda wän aja aca yï kueen ë ruɛɛr yiic. Kɔ̈k adɛ cɔl Akuŋ Guɔ̈r, man monydiɛ̈ cɔl Nyaluɔŋ Guɔ̈r. So aca yï luk kueen, aca yï yiëk nɔm ban ë cɔl Guɔ̈th, an ë cɔl man Alɛŋ Thɔ̈ɔ̈r. Ku na yök mama de ka cɔl Alɛŋ Thɔ̈ɔ̈r yadäŋ. So kë bï rɔt looi, wek kɔc cï bɛ̈n ë mit piɔ̈ɔ̈th thïn. Aja yadäŋ wäär, yen ke raan number one ba bï lɛ̈k ruɔ̈nde. Because ë kuëë, ku bï ku jël lueel, jia piŋ na mäth ë jur, jël ka naŋ abial ë thiak kɔŋ ŋör pan alɛ, ku jël ë cɔl ŋö, ku jël bï jia nyiic tënë. Ë rɔt jam tënë jël abial ë cɔl ŋɛŋ. So kë bï rɔt looi, wek mïth ke kɔ̈k, wek cak welcome, wek aa kɔc cï dhamanden jɔt ëbën. Cïn bäk ke bɛ̈n cï cït tënë, maybe raan wek, anɔŋ ka juëc cï ke waan. Ku lueel man adë ke yen, kërac ja ku rɔt bä looi. Aja ku bɛ̈n, she's a good girl. Na cak ruɔi wën raan, ku raan acï cïn ke yïn apiɛth. Maybe kɔc juëc cït käkkä acï lëu bï bɛ̈n yïn aja wël. So me, I'm proud of you, and you know that I always proud of you. So wek cak muɔ̈th bɛ̈n, wek cak luɔi welcome bɛ̈n. King David, yïn ca luɔi welcome yadäŋ. An mit piɔ̈ɔ̈th cïn ca bɛ̈n, ca dhaman ca jɔt yadäŋ. So King David, by the way, ke raan cï ŋuɔ̈t collaboration wën yen ke luel alë, piny kan na ya them ku ba riëëu nɔm. Ayï, piny kan na ya them ku ba röt thek, ku cï agam ba ŋö looi piny nɔm. Kë ben agam thïn piny nɔm ba ŋö looi. Piny cï tïŋ të cɔk yïn ŋɔ̈ɔ̈c. Piny cï tïŋ të cɔk yïn lɔ ba tiɛɛr ɣɔɔc ka cï gam. Ë bɛ̈n biɛt ke yïn ka ya bɛ̈ɛ̈r. Ë bɛ̈n jam ke yïn ke raan kuc käŋ. Piny lɔ yadë. So welcome you guys. Cä lɛ̈k wek nhiɛɛr cɔl Beyonce ke cä gam. Malia. Wok na ja wo cem wo tɔ̈ ril atök, ku wo ja ë raan ŋic ciɛɛŋ, ë raan acï kɔc riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. So, happy birthday. Acï raan ëbɛ̈n cam mɔ̈ɔ̈th. Our speaker of the day. Ku kɔc juëc ëbɛ̈n, wɛ̈thii ëbɛ̈n. Friend ka ja wec ëbɛ̈n. And the media, lui këdäŋ host. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Na ye raan kuc rin cä, kɛn cɔl Col Duɔ̈t, Col Duɔ̈t Akec. As well, King David. Ɛn mony Adhiɔ̈ɔ̈k. Na ye ruääi, ke ruääi agak. Aja aguë, alë ba nɛɛrë thoŋ tï. Second to that, Wɔ cieŋ apɛi, ku an cieŋ wën paan Alɛŋ Thɔ̈ɔ̈r. Man ye dhiäl kadhetem, ye gɔl paan Kuɔl Ajäŋ, paan Yuɔɔt Ajäŋ, paan Kɔ̈winy Ajäŋ, paan Agɔl, paan Acalai, ku jɔ paan Deŋdït. Ke dhiäl ke acïn ɣɛn kedhie, ke King David. Ɛn kaman, ë bɛ̈n diɛc, ɛn piɛc bɛ̈n baai tɛ̈n, arɛ̈ɛ̈r ë Uganda. Ku media, ayen kɔc tïŋ, akɔc juëc aa ŋic ɛn. Yen, birthday kënë, aja bɛ̈n piŋ late. So, ë dït abɛ̈n ka cï rɔt guiir apiɛth, ku ke dït atïŋ, ye kë rilic kek piɛth cït ŋö, lë ba luɔi raan cɔl Ajak. Ana wën a kaman, ka ca la studio, ë dït a visit, ku ba kënë ba express apiɛth, yen ë ke ku dɔc looi, that is common, na wok ke wok panɛn. Ë dï në bï ka looi, ke bï kööl ë ben a massive. So, kë lë ba lueel akï, ke wec ëbɛ̈n, cïn cït kän apiɛth. Paan rɔ̈ɔ̈k ke cieŋ ë määth, ku acie cieŋ kuat. Ëmɛnë, na bï wei tɛ̈n, wën ë ŋic Padaŋ wën, man yen ŋɔ̈ɔ̈k, Barkadhal lë bï tɔ̈ wei, Nuɛɛr lë bï tɔ̈ wei, ca bï jam Jɔŋlei. So, wek cie kuan tök, wek cie kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Ku raan kɔc nyuɔ̈th them cït kënë, yen ke raan thiekic. So, Ajak wëri bï a tak, and I can say happy birthday nɔŋ yïn. Kë kaar ba dhiɛt thïn, ai nïn ke diäk, ke ka yeke celebrate piny nɔm. Kööl dhiëëth yïn, të yïn meth, because people expecting anï kë ba la looi. Na ca ya raan cï dït, ayï jɔ welcome ë dïtic, ke yïn ben luɔi celebration, because a beginning of your legacy. Na ye kööl be yïn jäl piny nɔm, ke yïn ben celebrate ë piny kɔ̈k yiic, ku cï Muɔnyjäŋ acie dɔc looi, because legacy ca nyääŋ kɔc. Ka kë ca dääk ke support ba looi, ayen ke yïn tak. Wek aca looi ke legacy rac, ke yïn tak, because yïn cï kɔc adhiaak piɔ̈ɔ̈th. Ca looi ke kë piɛth, ke yïn tak, because yïn cï kɔc amit piɔ̈ɔ̈th. So, yen ke meaning, yen birthday, yen celebrate, ku yen ke reason cï wɔ bɛ̈n tënë, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th yen. Anɛŋ kë bï luɔi mäthke, ku anɛŋ kë bï luɔi kuande, ku anɛŋ kë bï luɔi kuande. Të pïïr en, this is the reason. Ye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt ëmɛnë, I can say, happy birthday, Ajak, gɔl Nhialic kenë yïn, yïn raan töŋ kɔc thiek yiic piny nɔm. So, kënë, alë ba lueel ë kɔc nïïm ëtɛ̈ɛ̈n. Ëkööl wään ba ya nïïm ë paan Alɛɛc bei, alɔ kën guɔ bɛ̈n tɛ̈n. Ajak Aguer acï bɛ̈n a pastor than röör kɔ̈k ke paan Alɛɛc tɔ̈u. Ku acï ɣɛn ben appreciate, ku kë yok kɔɔr wɔ panɛn, ë bï raan nïïm leec, acïn kë thök ke kënë du cïn rac ke wɔ panɛn. Ben a lueel ŋɛ, yïn ca leec, ye kë ca looi, na ye miäk tïc, kë yïn leec kë piɛth dɛ̈, abɛn looi, ba na ye dït cak woi piny. Ke yöök ka lɛn riääk. Ku na ye dït cak, ku lui appreciate, ka ye dït rac, kë cï be thök, wën ë talent kënë. So, Ajak Aguer ca leec, ke piɔ̈ɔ̈duön ë mɔ̈u thïn, në kë bï kuɔny yïn. And this is the reason wɔ tɔ̈ të wɔ kɔc cï ruai ëbën, ee cieŋdu wën ë kɔc, yen ka ye kɔc tɔ̈ tënë. So we ca ke leec, and thank you. Nhial kën wek. Agona, you're welcome. Na thiëëc nyan bï. Rin ke wun guɔ ku jɔŋ diɔ̈ɔ̈k dït. Ee yen wek kɔc kɔ̈k, cïn kë dït yen bï lueel. Jam ɛn thïn tënë, cie suppose ɛn bï jam tënë. Ke yen, ja loi birthday, Ku yen ë köölë, acï thiaak, acï thiaak ɣɔn, acï thiaak aŋac. So, kɔc ke cɔl paan Goliath, të cï yen thiaak thïn, ke yen kɔc ke paande acï raan thiɔ̈k në. So, ee dït ke cï kënë looi, because yen okay, na cï nɔm thiaak, cï nɛn paande ke musuɔl ka këdɛn looi pïïr yic ëbɛ̈n, ee tɔ̈u paande cin. Ku na tɔ̈u, ke yïn raan ruai ë wämëth, ama ye wël en, na yïn jɔ bɛ̈n nyin ruai. Ë nyin ë köölë, ɛn ka tɔ̈u yïn ë nïïm, nïïm paan Ajak, nïïm paanden. Go kënë yen ka yan jam ëtënë, go wek bɛ̈n dhuɔ̈k alɛɛc wek kɔc ëbɛ̈n, ca jal piny thok. Wek kɔc kuɔ, ë miɛt puɔ̈th në kööl. So, lëk lueel, happy birthday, Ajak Aguer. So, yïn bä luɔi happy birthday, kööl Ajak kan, në kɔc nïïm kɔc cie kal. Acï nɛŋ ya ciɛɛŋ, acï dhiëëth yïn raan ke bä nɛŋ kɔc cït ke kakë, bï ke rëër yïn. So yïn bä rëër yï tënë diɛɛr, të ye ke kɔc ke, të ye ke mat ku pïïr. So gun kë dhal yic, ka lë bä ya yök ke kɔc ke cït. So wek kɔc ëbɛ̈n, wek cak leec rin ke wun kuɔ ku jɔŋdït adhil. On behalf of Ajak, ë paandït ku jɔl a paande. So kënë yen ke ke cɔl jɔt rol. Ɛn anyï thiëëk. Ɛn ë thiëëk Nyarweŋ ë cɔl Lok. So, madam, kïn kë wën cï lɔ bï tënë cɔl Man Aguer. Ca ya Magai Macieŋ. 12, he's formed the great Kɔc wek lɔŋ cök, ë kɔc kɔ̈k de. Ë tïŋ nɔn nɔn. Sure, I think he's been overlooked in terms of the headlines because he's this superstar, 17 year old. Wek kɔc kuɔ, kë piɛth pïïr, ë cï dhiëëth wën nyan kuui, ama cï dhiëëth wën wään mɔ̈ɔ̈r. So, yen ë kööl alë bä lueel ku lueel, Ajak kai, ɛn proud. Ku Ajak acie ɛn wämëth ë tök, but ɛn ke ye la brother, ɛn dït yen. Ku dït paan mama ɛn ka dït yen. Na lok paan baba, ku amath jɔc deŋ atɔ̈, ke dït wuɔ̈t. So, ku yen Ajak mec kënë ɛn. Nyan ë tɔ̈, cï lec. So, yen Ajak, wan ma tɔ̈ kam den tɔ̈ kënë ala. Ë cɔc Deŋ Aguer, kan ke tïŋ. So, ë raan paanda. Kë thiɔ̈k kënë Deŋ, ë cɔl Alaŋ Bol, ë wën ënë. Abiaar cï rɔt lueel wën ëtɛ̈ɛ̈n, kï rɔn ë kënë Ajak. Ee man monyde, ë cɔl Ɣɔɔ Guɔ̈r Bol, nyan Abiɔ̈k. Kɔ̈k kɔ̈k, yen man mamada, cɔl Buŋ Guɔ̈r Bol, ë ŋɛk ë nyan kënë. So, Abiaar ë tïŋ kueer Nyaluak kam, okay. So, kueer Nyaluak ënë ke kueer adhiëëth buk thiɛk Abiaar. And then wa Buŋ Guɔ̈r ënë ke cï bɛ̈n, dhiëëth mamada, bï tïŋ. So, ë raan luɔi kënë wok arëët. So, cï wa wën, ku be dï lueel amath ya. So, kɔc ëbɛ̈n, aa kɔc juëc ke ruai, na ya lɔ by one by one, ke ka kɔc ke ruai wën ke kɔc ëbɛ̈n tëde. So, yïn raan cɔl Col Duɔ̈t, brother, yïn cï dɔ̈ŋ cak thok, but yïn cuk piŋ wään yïn cï kuat, yïn cɔl Deŋ Guën, yïn cɔl Deŋ Dɛ̈ Wala, ca gɔ̈ɔ̈r, ben a yen a jɔ yïn appreciate. Kuan anɛŋ thɔɔr ben ca piɔ̈ɔ̈th. So, spirit kënë, lë ba lueel, lë buk lɛ̈k yïn, bï lueel mɔ̈u tueŋ. So, raan kɔc gɔ̈ɔ̈r yïn, acïn raan gɔ̈ɔ̈r yïn ke ye raan ŋic, raan aŋic. So, kënë yen ke kɔc cï lec. So, na ca jai lec, ke alɛɛc ë bɛ̈n ë dhaman tɔ̈u ŋɛk thïn. So, na cïn, akën alɛɛc ŋɛk bɛ̈n, ku ya lɛc raan ë kɔn cök, ke ka bï bɛ̈n kedhie thaŋ cï Nhialic juëër. So, kënë yen ke ke lɔ bï tɔ̈ thïn. So, këdï, cïn këdï lë ba lueel, ke wek ke bä ke bɛ̈n lec, ba lë ba lueel, ku luɛɛl Nhialic abï we caal, cït të cï ŋɛk tak yen, ku bï bɛ̈n ë kënë yic, we bï dhuk ciëën pial guɔ̈p wedhie, Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Wɛ̈t na kɔc tënë cïn kë gɛ̈k ba lueel, na nïŋ lɔŋ thiin cï döŋ, abï a jak bï bɛ̈n jɔ dhuɔl piny. An ë cɔl Akon Akuëndeŋ, cï man wën cïn ye lueel, abï kɔc tënë rin ke wun kuɔ. Amen. Acie easy, can bï raan bï rɔt yiën dɔm, ku nɛn ku bɛ̈ny bï looi, because nowadays kɔc aa busy. Ka looi kek adï. But thanks. Wek cä ke leec ëbën. Ku alec Nhialic, raan dhiëth, raan dhiëth, run däŋ cä dhiɛɛt kan, ba bɛ dhiɛɛt run ke yiic. So, alɛc an Nhialic, an cä bɛ yic ruɔn kan, ba bɛ dhiɛɛt. Raan däŋ ba jɔ leec Nhialic cök, ee my husband, Paul, aca leec arëët. Because cï cï kën, acie rɔt dɔc looi. Ku na ca yï piɔ̈u thɔn, cän ba rɔt yök that yïn cï amathɔn or yïn kɔɔr ba tiŋdu ba miëth piɔ̈u, ka lëu ba looi. So, wun Bol diɛ̈, ka lëu ba leec, ee yen ke Nhialic yen rou. Röör juëc acie easy. Ba kë cï kën ba looi because ka juëc aa looi keek. But can cï taak, that kööl ë dhiëëth yɛn, alëu bï yɛn tɔ mit piɔ̈u thïn. Kën yen ka cïn ë looi, can ba bï rëër kën wek kööl cï kööl. So, ke raan number two can ba leec. Thank you, Wun Bol. Wek cä ke leec, jam bï kuɔc tëde, yen ke my first time ba jam bɛ̈ny nïm. So, thank you guys. Support cï we ya looi support. Mathiën ca support, Mathiën cä bɛ̈n kënë. So, wek cä ke leec. Ani cɔl Aja, Aja Agun. Okay. Wek cä ke leec ëbɛ̈n, bɛ̈n cï wek bɛ̈n birthday Aja Agun yic. Wek ya ke yök bɛ̈n wek ye fun crowd, na nɔŋ de diɛ̈n de luɔi miɛt cä ka kööl thiëëc ɛn. Ka lëu ba luel ka ba ke bɛ cɔɔl ke yï King David, ya Kon Aguer, ku yï Ciu, jël a yï Maria, wek lëu ba ke cɔɔl ëbɛ̈n. So an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, acï të dïït bän bɛ lɔ thïn. Wël cä thök ëtɛ̈ɛ̈n, an nyan microphone. Birthday to ma, Philip John Nyali. Yan nyin ni wish ya nang ke ba yeni, na yo darling, anyar ba itin lei. In je piɔ̈nde jɔr ama, nga can nyin riɔ̈c ba ye bɛ̈n kɛt. Diu ku dɔl akak ducie, ti yen ke ɣaac, ti ca yo idol. Happy birthday to you, sweetie. Ooh, yeah. Happy birthday to you, Hilwa. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday, happy birthday. Di ba dɔl mo di ca yin cana jala. Yin e ka ŋuan pep, ne ran wun dia watieri. Happy birthday to you, sweetie. Ooh, yeah. Happy birthday to you, Hilwa. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday, happy birthday. Di ba dɔl mo di ca yin cana jala. Yin e ka ŋuan pep, ne ran wun dia watieri. Yin bi mith ke mith ku mo, ba ke mo, yin e thok ciɛli. Aluɛl lom yuɔm ke li ku mun mami. Kul thiaki walai. Kul this a queen, me ben yo ka king, happy nyam darling. Happy birthday to you, sweetie. Ooh, yeah. Happy birthday to you, Hilwa. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday, happy birthday. Di ba dɔl mo di ca yin cana jala. Yin e ka ŋuan pep, ne ran wun dia watieri. Happy birthday to you, sweetie. Ooh, yeah. Happy birthday to you, Hilwa. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday, happy birthday. Di ba dɔl mo di ca yin cana jala. Yin e ka ŋuan pep, ne ran wun dia watieri. Kere ŋamiɛth ke wu piny, ti cen yin aki toto. Yin ba lɛ Toronto. Kere piɔ̈u ba birthday de la looi. Nhialic aba leec kë cïn wɔ yen aköölë ku dhiëëth looi. Koth kandol ku tem ke kɔ̈u, ku miɔɔc kɔc thok, kɔc cï yïn thiëëc. Kë yïn Nhialic ë rin yïn ë piny cieŋ riëëu, ku yen yen ë dhiɔp, wɛ̈r rɔŋ aluel wä yïu. Happy birthday to you, sweetie. Ooh, yeah. Happy birthday to you, Hilwa. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday, happy birthday. Di ba dɔl mo di ca yin cana jala. Yin e ka ŋuan pep, ne Happy birthday to you, sweetie. Ooh, yeah. Happy birthday to you, Hilwa. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday, happy birthday. Dear Badang Mony Cholin Chana Jala. Yïn ë kaŋuan dhiëth në raan wën dhiau atiɛɛr. Happy birthday to you, sweetie. Ooh, yeah. Happy birthday to you, Hilwa. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday, happy birthday. Dear Badang Mony Cholin Chana Jala. Yïn ë kaŋuan dhiëth në raan wën dhiau atiɛɛr. Happy birthday to you, sweetie. Ooh, yeah. Happy birthday to you, Hilwa. Happy birthday to you, sweetie. Happy birthday, happy birthday. Dear Badang Mony Cholin Chana Jala. Yïn ë kaŋuan dhiëth në raan wën dhiau atiɛɛr. Yeah. Yï cïn pac me dur, yïn ë lëc lec, cïn juak ë kuldɛ. Ali Joma, team manager, aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Köl duɔ̈n ë nuɔm, köl thiëi Nhialic kɔc ke dhiëth thïn. Köl duɔ̈n ë nuɔm, köl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic guiir buku yandu ya looi. Run ku run ka bï ya bɛ̈n, ku ber ku röt juiir buku yandu bɛ̈r looi. Köl ë dhiëth yïn acïn kë wär en, köl ë bï në piny nɔm ka cïn kë wär en. Köl ë ka köldu, köl ë dhiëth yïn köldu. Köl ë ka köldu, köl ë dhiëth yïn köldu. Aköl miɛt ë piɔ̈u, aköl der lɔ. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, aköl der lɔ. Raan yen ë yande guɛ̈ɛ̈r, ë ya raan ë raan ëbɛ̈n. Yïn bï yök athiɛɛi cï kuɛ̈n nou, na kun nɔm cï bɛ̈n ëbɛ̈n. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl, yen bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Köl duɔ̈n ë nuɔm, köl thiëi Nhialic kɔc ke dhiëth thïn. Köl duɔ̈n ë nuɔm, köl bï Nhialic cïn ë piny nɔm. Aköl miɛt ë piɔ̈u wou, cï Nhialic guiir buku yandu ya looi. Yïn le Nhialic tiɔm piɛth ca yiëk ɛn, tiɔmdiɛn liɛɛt ayɔm nyan pïïu wën moi ɛn dek nyɔ̈ɔ̈th yiic. Dum mony kueer ma buur ajuɔ̈ɔ̈r, dut aker akan waar ku bï pïïr lueth kɔ̈u juɔ̈r ɣɔl akoor. Ke ye rëër wut dun nyin ë riɛl piɔ̈u. Cï rac buɔɔth cï tak bak bï. Yïn le madhɔl tiɔm piɛth ca yiëk ɛn, tiɔmdiɛn liɛɛt ayɔm nyan pïïu wën moi ɛn dek nyɔ̈ɔ̈th yiic. Dum mony kueer ma buur ajuɔ̈ɔ̈r, dut aker akan waar ku bï pïïr lueth kɔ̈u juɔ̈r ɣɔl akoor. Ke ye rëër wut dun nyin ë riɛl piɔ̈u. Cï rac buɔɔth cï tak bak bï. Yïn le Nhialic tiɔm piɛth ca yiëk ɛn, tiɔmdiɛn liɛɛt ayɔm nyan pïïu wën moi ɛn dek nyɔ̈ɔ̈th yiic. Dum mony kueer ma buur ajuɔ̈ɔ̈r, dut aker akan waar ku bï pïïr lueth kɔ̈u juɔ̈r ɣɔl akoor. Ke ye rëër wut dun nyin ë riɛl piɔ̈u. Cï rac buɔɔth cï tak bak bï wek juɔ̈ɔ̈r ëbɛ̈n. Wun yï thɔn Malek dɔŋ wun nyiëël bï köl. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut bï bɛ̈n cï ɛn ë luui, ka ke rial ë piŋ aköl kööl, ka ye kony wut. Ee wun yïŋ ma jiöŋ ka cuɔl aŋac yic. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut bï bɛ̈n cï ɛn ë luui, ka ke rial ë piŋ aköl kööl, ka ye kony wut. Wun ya yöŋ ë guëm ë raan dït pathel nɔn we mum rimku. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel wut bï bɛ̈n cï ɛn ë luui, ka ke rial ë piŋ aköl kööl, ka ye kony wut. Wun yïŋ mun na kuɔɔc raan dït duɔ̈ɔ̈r ayuel we nhiam rimku. Thɔn cï dhiëëth kënë piɔ̈u ba ye luel. Abäk lueel kedhie ke tiɔm yï wä akam alɛc ɛn rɔt. Pan Ajak anɔm Malek, kek Amin Majɔk Aluaŋ Duɔɔr ku ba kam luk. Ayuël ku baai papa buɔm ku baai dɔrɔk, kek ai piny panda juɔr ɣöl. Akuny nyan ke jik ku dum rɔɔk amananda. Panda ka nhiaar jik. Ku math ke ɣal abäk lueel kedhie ke tiɔm yï wä akam alɛc ɛn rɔt. Pan Ajak panɔm Malek, kek Amin Majɔk Aluaŋ Duɔɔr ku ba kam luk. Ayuël ku baai papa buɔm ku baai dɔrɔk, kek ai piny panda juɔr ɣöl. Akuny nyan ke jik ku dum rɔɔk amananda. Ɣöl cie guɔɔr, ɣöl cï dɛ̈t diɛp aman bɛ̈n. Wun nyiëël bï köl kaŋ ŋaany Mariut. Wun duɔɔr ayuël ke ba dhil nu nhial yic piny. Yen ee kë yök käk pïïr nhiaac panda nhiaar dɔ̈ɔ̈r. Ɣöl cie guɔɔr, ɣöl cï dɛ̈t diɛp aman bɛ̈n. Wun nyiëël bï köl kaŋ ŋaany Mariut. Wun duɔɔr ayuël ke ba dhil nu nhial yic piny. Yen ee kë yök käk pïïr nhiaac panda nhiaar dɔ̈ɔ̈r. Tiɔm cï Nhialic juëër ku yïk ɛn lueel lɔ cieŋ pandu yïn muɔny ɣɔl. Muɔny ɣɔl en ke muɔny nɔm röör ë cɔk kuur ka thɔŋ cïr lɛn thïn lai tiam. Tiɔm cï Nhialic juëër ku yïk ɛn lueel lɔ cieŋ pandu yïn muɔny ɣɔl. Muɔny ɣɔl en ke muɔny nɔm röör ë cɔk kuur ka thɔŋ cïr lɛn thïn lai tiam panda. Yen ke wun ye wuɔɔdï lany. Juɔr ɣɔl wun ye wuɔɔdï kom. Kok cï ŋeeny ŋeeny piɔk, këden wun ye rakem arueede, bï rakem arueede, ë këda ku cuŋ man ë lɛ̈ɛ̈t ë kɔɔr piɔ̈u tënë yïn. Yen ke wun ye wuɔɔdï lany, juɔr ɣɔl wun ye wuɔɔdï kom. Kok cï ŋeeny ŋeeny piɔk, këden wun ye rakem arueede, bï rakem arueede, ë këda ku cuŋ man ë lɛ̈ɛ̈t ë kɔɔr piɔ̈u tënë yïn. Döŋ cak ke payam. Kuet tiɔm juɔr ɣɔl. Padiet ë payam. Kuet tiɔm juɔr ɣɔl. Pagak ë payam. Kuet tiɔm juɔr ɣɔl.